Góðan daginn. Við byggjumst að velriðingar á þessum byrjunar vanda hjá okkur. En við reynum að fylgja þessu eftir hérna eins og við getum. Það var Orri Freyr Gíslason sem að jafnaði fyrir Val. Hlynur Ver. Sigþór var annað á boltan að mjölsa Hafriki. Og það er Bergvin Þór Gíslason sem skorar í sínum fyrsta leik á tímabilinu. Gríðarlega mikilvægt að beggi sér konum stað. Tómas Ver og Kristján Orri með mark úr hraðhlaupi. Sýnist mér að sé 2 mínútna brottvísun á myndi. Það er Sveinn Aron sem að skorar úr horninu. Tómas hefur tekið nú markinu þegar við erum einum færri. Þannig að markið á Akureyri er autt, eins og við sjáum vonandi á skjánum. Kristján Orri missir þannig boltan. Tómas er komin í markið.
Krissi fær guldspjald. Og Tómas er. Refsi tíminn liðinn, þannig að Tómas heldur sér bara í markinu. Sissi með skot sem að aukum í vörðinu, þannig að þetta er auðvelt fyrir Linn. Í vinstra horninu hjá Val er Heiðar Þór Aðalsteinsson sem er mest leikjaður markahæsti maður Akureyrar frá upphafi, en heiti hefur verið með Val í vetur. Krissi með fína vörn á Anton sem að reyndar er líka fyrrum leikmaður Akureyrar, var hér eitt tímabil. Þetta var Orri Freyr sem að jafnaði fyrir Val. Bergvin heldur betur minnir á sig. Beggi kom með 2 mörk. En þá finna þeir Orra á línunni sem að skila boltanum í netið. Baldur, hver er guld? Robbi. Róbert nældi sér í guldspjald í leiðinni. Brottið á myndi. Fengi í lótið, en Hlynur tók þetta skot. Valsmenn tók. Og Tómas með vefti frá Sveini í horninu. Akureyri kemur til sókn. Anton rekkur hér hvert. Það er leikmaður númer 15, Alexander Örn Júlíusson, sem er sendur í pásu.
er Róbert Sigurðarsson sem að þrykkti þessu minnitið. Valsmenn taka hlín úr markinu til að fá mann í sóknina. Þannig að markið er rautt. Daði fær gult spjald. Leið og Valsmenn fá víti. Og það er Heiðar Þór Aðalsteinsson sem að skorar á vítinu. Jafnar í 7-7. Aftur er Róbert í gegn og leggur þennan snyrtilega einitið. Róbert er búinn að vera að glíma við meiðsli núna í öllu hléinu en hann kemur sterkur í þennan leik sem er mjög gott. Anton dæmir hennan inni. Þetta var held ég potið Orri sem að skoraði markið og jafnframt að þá var Daði rekinn á velli. Og það er eins og í manni mælt að Tómas er tekinn á velli. Þannig að Akureyrar-markið er rautt. Og enn er Róbert að Ég held að ég fullir það að þetta hafi verið þriðja mark Róberts. Og Valsmenn taka leikhlé. Láttu hann bara vera hérna bara á eða upp á að ná. Já, einmitt. Við erum hérna að græja eitt og annað í þessari pásu þannig að þið heyrið kannski einhver rafiljókur sem að ekki beint í gang leiksins. En Hæ. Stöðberg, kveikt á mínumækjuna líka? Já. Já, Valsararnir byrjaði að fá víti, það er hann Sturla og kom inn á línu hjá þeim og þeir voru ekki lengi að fiska þetta víti. Þá er hann Heiðar Þór Aðalsteinsson aftur mættur á punktinn, skora á hann, hvað gera nú? Þið veit að Heiðar hrikalega öflugur á punktinu.
Akureyri kemur núna, mun sennilega reyna að vera í mjög langri sókn. Reyna að vinna inn manninn, enda hálf mínútu ennþá í manninn. Robbi hefur komið mjög sterkur inn í sóknarleikinn hjá Akureyringum. Núna eftir að Beggi koma aðeins út í hvíld. Dæmdur brotlegur Friðriki á línunni. En Akureyringar ná skiptingunni og ná að stilla við vörn. Ímir kemur Antoninn á línuna og Orri skorar. á 2 mínútur fyrir brotið að náðan. Það er hann Ímir að fara í svona aðra brottvísun í leiknum. Helvíti slæmt fyrir Valsarana þar sem hann hefur verið þeirra besti varnarmaður á þessu tímabili. Þannig að vera mjög öflugur í vörninni. Anton kemur út úr Valsvörninni, reynir að trufla hérna myndið upp í loftið, myndið inn í hotni og Ígor Já, öruggu Ígor hérna. Fyrsta mark Ígor kvöld. Ég held að ég sé að fara með rétt að bæði lið séu búin að fá tvisvar tvær. Alexander kemur núna inn í hægri skiptuna. 3 held ég. Stjórnarleikmaðurinn Jósef sækir á, Óta Jósef. Sturlarinn á línunni. Heitt í horninu Jósef í skiptunni. Anton er í miðjunni. Alexander svo í hægri skiptunni og svo er Ólafur niður í hægra horninu. Já, Frikki ætlar hérna að taka bara Anton úr umferð. Hér er hann alveg lengt út. Ólafur sækir á og já, það er allavega ég held að Robbi sé að fá 2 mínútur. Valsararnir vilja heimta rautt spjald. Hann hefði farið með olnbogann hann á undan sér. 2 mínútur. Þannig að það er þá aftur jafnt í liðum næstu mínútuna. Valsararnir sem til að koma hérna klassiska bótan. Jósef tekur upp og inn á Anton sem er inn í teig, það er lína. Ánægilegt að sjá bæði Begga og Sissa mætta aftur eftir
á meiðsli. Já, og yfirtalan og Ígor inn á horninu. En Hlynur ver. Valsararnir ætla að róa, ætla að stilla upp í eina góða sókn núna, þeir eru orðnir einu fleiri. Ímir kemur frá því hægri hliðina. Svo niður í hornið og Tómas ver. Þetta er þriðja vastan frá Tómasinn úr hægra horninu. Tómas búinn að vera að loka mjög vel úr hornunum í kvöld. Beggi kemur á miðjuna, setur upp, tekur af, dytti við 2 leikhlé. Held ég sé að fara með það rétt já að hann Robby sé markahæstur í Akureyringur með 3 mörk. Heiti er með 2 mörk fyrir Valsarana og svo er ég ekki með þetta hérna fram að mig, þannig ég er ekki alveg með þetta á hreinu. Svo held ég að það sé jafnt með liðunum í Broddsson, 6 mínútur á hvort lið sko. Okay. Ég reikna nú fastlega með að hann Diddi hefur stilt upp í eitthvað til þess að reyna að fá mannin inn en þá 90 sekúndur í hann komi inn á Það kom aftur í sama þeir voru og fór að taka fyrir leikliði Beggi Sissa á stöðuskipti Klippir myndi upp í loftið á Beggi upp og hann næri línsetningu inn á Frikka og já, Frikki skorar. Hver skoraði? Frikki. Það var hann Frikki sem skoraði á línunni. Ímir kemur hérna á miðuna núna. Anton kominn í hertugana, tökkar stöðuskipti. Skiptir inn, stóðsveit. Það var Alexander hérna sem stökk upp og skaut og skoraði. Það var mjög jafn leikur. Kemur fasta Ísland-hreyfinguna, Lindik kemur Orri brýtur á honum. Það virðist Sissi alltaf að taka aftur eftir sama kerfi. Frikki út. Sýnir boltan hendi komin upp. Hér er Beggi niður í horn á Krissa og Hlynur ver. Tekur hann með hausnum. Anton reynir hér undir hann að skota sem Robby ver niður í horn.
ekki eitthvað að. Eitt hérna kemur út á reynduðin á milli og Alexander kemst á milli 1-2 en Frikki nær að brjóta á hann rétt á hann fyrir inn í teginn, þannig að Óti byrjaði fyrir utan. Alexander kom aftur núna á. Hún kemur, sendur hann í mér. Líteski, jú, þá kemur bara Anton með 1 undir þetta skot. Eitt gott gólskot og mark. Beggi kemur hérna á og inn á línuna á Frikka það sem honum er haldið og það er 2 mínútur á Anton. Það er að rífa niður Frikka hann á línunni. Akureyringar henda sér í þessu típa bókani á myndin, næri að fara í gegn og skorar. Hann reyndi hann að stela hann Alexander en andaðist bara rosa og opnaði eftir hann. Ímir alltaf þá að stýra sóknarleiknum núna. Þegar Anton er út af, Jósi kom inn á í skiptuna. Þeir taka svona vissi Íslandshreyfingu. Jósi kemur á Robba en Robbi nær að brjóta. Robbi sem var mjög flugur í þessu fyrirháleik. Hann bara kom hann niður í hornið. Hending komin upp. Það gerir Alexander nær einbundu myndinni en hann segir 2 mínútur, Beggi hefur lent aftan í honum hana og Alexander liggur niður í það fengi eitthvað högg eftir að held að hann hefði lent á Robba. Það dæmdur ruðningur. Daði nær að fiska ruðning á hann Ólaf. Robbi reyna að koma saman með 1-2, gengur ekki, Ígor broti á honum, mendi, Robbi var fyrst fyrir, dómarinn segja að Robbi hafi verið fyrir innan punktalínuna þegar Ígor tók aukakastið, þannig að aukakastið hefur verið endurtekið. Gildir ekki þetta mark hérna hjá myndi. Það er Robbi sem ætlar að reyna við skotið, við vegginn. Hann skorar. Þvílíkur maður. 4 mörk í fyrri hálfleik. Lítið falli að skora líka bara svona. Akureyri fara þá inn í hálfleikinn með 1 mark forystu. Búin að vera jafnt bærilega á öllum tölum þessum fyrri hálfleik.
liðin verið að skiptast mjög mikið á að vera með orustuna. Já, þetta bara búið að vera magnaður hálfleikur. Já, búið að vera bara mjög flottur handbolti. Pínu hægur en það mikil barátta hérna. Það mikil læti í mönnum greinilega eftir fríið. Já, við tökum okkur smá hlé Já. Í hálfleik. Setjum eitthvað skemmtilegt á meðan. Sometimes I feel I'm gonna break down and cry. Nowhere to go, nothing to do with my time. I get lonely, so lonely, living on my own. Sometimes I feel I'm gonna break down and cry. Nowhere to go, nothing to do with my time. I get lonely, so lonely, living on my own.
feel I'm gonna break down and cry. Nowhere to go, nothing to do with my time. I get lonely, so lonely, living on my own. Come on, baby. Sometimes I feel I'm gonna break down and cry. Nowhere to go, nothing to do with my time. I get lonely, so lonely. Já, verið velkomin aftur í seinni hálfleikinn í leik Akureyrar og Vals. Staðan er 13-12 fyrir Akureyri. Í fyrri hálfleik þá var hann Róbert atkvæðamestu hjá Akureyringum með 4 mörkin og meðan hinum megin þá var hann Orri Gíslason fyrir Valsarana með 5 mörk. Robbi endaði mitt hálfleikinn á því að henda í mark sem myndi mitt á hérna gamla góða tíma hér úr KA-heimilinu þegar Guðjón Valur sett hann á uppkastinu. Síðan er ég hérna með skráða að Tómas sé reyndar bara með 4 bolta að varða en hann tók 3 einmitt úr horninu. Akureyringar koma hérna á strax fyrir sókn. Sveinn er að slá boltan út á. Myndi kemur hérna á miðina, hefur sennilega skiptið við svo hann Sissa. Já. Og Myndi reynir að tróðast hann á milli 1 og 2 og það er víti. Og 5 mínútur á hann Alexander fyrir hrindingu. Mikil óánægja frá Óskari á bekknum, alls ekki ánægður með þetta. Chris á móti Bubba og hann skorar. Chris er búinn að vera mjög öruggur í sínum skotum fyrir utan. Hann er að reynda að fara inn á demantunum heldur að vera uppi, en annars hefur hann nýtt sitt mjög vel í kvöld. Valsararnir ætla að byrja nokkuð veginn svipað og þetta er sama byrjunarlið og þeir byrjuðu leikinn með. Anton missir boltann og dæmdur brotlegur. Myndi tekur hérna, kastar hann fram á Ígor og skorar í tómt markið. En já, það er hann Heitti sem er í vinstra horninu, Jósef í vinstri, Tóni er á miðjunni, Ólafur Ægir er svo á hægri skiptinu, Svenni í hægri horninu og Orri inn á línunni. Jósef kemur hérna á. Við það að vinna sig í gegn en klára skrefin. Laður upp. Anton reynir að senda hann á línu, gengur ekki upp en nær frákastinu. Valsararnir færri 30 viðbót. Á klippur inn Jósef og Ólaf sem tekur skot og tekur í klofið á Tómasi. Myndi upp, gerir hvað, kemur hann á bekka, bekkinn í hornið á Ígor og Ígor setur hann fram hjá.
Jósef það bara að fara hann einn og réttur upp og línur hann inn og nær. Var þetta Sveinn? Ha? Var þetta Sveinn? Það var Sveinn sem skoraði? Já, það var Jósef. Það er Jósef, ok. Tómas Veðfoss með í hraðleikinu. Ekki inn á línuna og það er víti. Krissa farið þriðja skipti á punktinn í kvöld. Og þriðja markið. Punktinum. Leysir inn, Anton kemur hreyfinguna, skiptir inn Ólaf. Óli reynir sendingunni inn á Orra en þið út á hann og hann haldið á honum, hann náði ekki boltanum utan til uppkast. Ári kemur inn út í hreyfinguna, Jósefsson miðjuna og upp og þarna verða menn bara að ná honum. Krissi með skot. Upp í nær honum. Ímir. Það var Tómas Ver. Valsararnir allt og seinir tilbaka og Akureyri geta með mjög þægilegt mark þar sem Krissi fekk bara einn og einn á stórt svæði. Allt og auðvelt fyrir Akureyri en Valsararnir hafa bjóðið þetta í jafnvöld. Það verður hávörnin hjá Akureyri ekki að taka mikið þannig að spurning hvort það verði einhverja breytingar svo hvort við farum að fá að sjá Sverri koma inn á. Spurningina. Arnar Fylkis kemur í ramman hjá Akureyri inn fyrir Tómas. Mundi fær hann að stórt bæði einn á móti Jósef og skora. Engin hjálpaður og skilja með natt og stórsvæði. Rosalega erfiður leik fyrir Valsararnir að það reyna að spila það svona. Arnar tekur fyrsta skotið sitt. Og innkoma hjá Arnari. Tvær mínútur á Orra
fyrir hryndingu, segja hann hrynd, það var hrynd frikka í Alexander. Bjarni alls ekki ánægður. Nú spilum við Akureyringarnir reyna að rýta sér annan kaflaðinn til að koma sér aðeins frá og að vera aldrei farið meira heldur en 2 mörk. Þarna var smá kýtingur á milli Frikka og Hitta og dómarinn vilja láta stoppa það strax. Upp og reyna að senda Frikka en Krissi endar í horninu á Krissa. Akureyringarnir koma aftur, hlaup í Vísan Bótan og myndi upp strax skot. Ígor nær frákastinu og skorar. Ímirinn á línuna á Völsurum. Og Jósef með skoti yfir. Akureyringar hafa þá tækifæri til að geta komið sér í 4 mörk. Beggi hérna á miðunni. Gerir hann, kemur upp og stoppa. Tími fekk að ganga hérna áfram í svona tíma. Beggi ætlar ekki út af. Robby kemur hérna inn á, fer sannlega hérna í vinterskittu. Nei, hann var að fara að vera á miðjunni. Robby kemur inn á línuna og Bótan Heiti stál hann að boltanum frá myndi reynda að senda hann inn í hornið en King Heiti vel vakandi og grípur inn í boltan. Sveinn Aron Hoffenheim skorar. Sóknarleikurinn hjá báðum liðum hefur einmitt verið pínu brösulu núna, að ganga frekar hægt. En það er Andrisna Stefánsson sem mætir núna inn í fyrsta skipti inn í leik, kemur inn í vinstra hornið fyrir hann Ígor. Segir bara hendur mér í horni og látum manni fara inn á diamantunum, hann setur hann. Og Beggi inn á línuna Frikka og Frikki skorar. Valsarinn taka hraða miðju, reyna að koma hérna á Akureyringarna. Og Alexander kemur á með 1-2. Aukast.
Kristi kemur á horninu en Arnar Ver frá honum. Kristi kemur á ruðningur, dæmdur á Krista, hann Anton fljótur að fiska þetta flókur. Gera hann hérna að senda hann niður í horna, Svein. Nær að koma boltanum á Aron, Ólaf gengur ekki. Hvað gera Akureyringarnir? Já, Beggi upp og Beggi skorar. Valsarar hana. Klaufar það minnka ekki leikinn í 2 mörk. Og Óskar Bjarni alls ekki ánægður og tekur leikið. Þannig að Valsararnir 2 góð færi til að minnka þetta aftur í 2 mörk en nýttu það ekki. Arnar búinn að koma mjög vel inn í ramman og verja núna 3 bolta á mjög stundum tíma. Mjög gott fyrir Akureyringana og kannski ástæðan fyrir þessu 4 marka forskoti sem þeir eru núna komnir með. Já, klárlega. Alexander kemur hérna á miðjuna og Anton fer í skiptuna. Jósef tekur smá hvíld. Anton reynir hérna línusendingu, hann gengur ekki upp. Og Robby kemur með næstum boltan upp. Ákveða að hægja, skynsamir. Valsararnir er þetta núna í 5-1 vörn með Ingi fyrir framann. Akureyringum er Arnór Korri kominn í vinstskiptuna. Myndi fær hérna flugn og braut. Arnór kemur. Kast. Þessi stillar hann upp fyrir Arnór. Kemur Myndi kemur hann í hotni, Hendi komin upp, hvað gerir Myndi? Myndi kemur inn þessu svona og hann hamrar hann inn. Kemur í 5 mörk, stærsta forskoti hér í kvöld. Anton kýs að róa, að fá Örfendan hérna inn í skiptuna, Sveininni. Heiti leysir inn. Robby nálægt að fiska boltann, nætur þetta ekki. Þetta er Anton. Gólskot, fast gólskot sem endar í stönginu út af innkast. Valsararnir hafa hins vegar gert breytingu í rammanum og inn á þeir kominn Sigurður. Sagðu vera mikill FIFA-meistaravíst. Það eru borðið á göttunni. Sissi þetta upp. Kristi kemur upp hérna og skot yfir. Valsararnir þarf að vera snöggir meðan Kristi liggur. Anton kemur í hörðunduna, sækir á yfirna og Arnar Ver. Sveinn hljóp hana aftan í Arnór Þóra sem vildi meina að vilja fá 2 mínútur en dómarinn við alla róa sig bara í húsinu
Ja. Það gerir Arnór, hann kemur sækir hérna og myndir niður í horn á Chris og Chrisi fer. Hann þarf ekki mikið pláss þessi maður, þarf ekki mikið pláss. Kemur þessu í 6 mörk. Aftur upp. Ýmir og Anton ætlar að koma hérna á. Og Ýmir setur hann sláinn inn hérna, ná að tróða sér á milli. Hann öskar að Ditti á mönnum að róa. Komin 5 mörkum yfir. Vill ekki að fara unginn inn að vitleysu núna. Nei. Það reyna að vera skynsamir. Arnór kemur á Sissi reynir hérna. Anton er mjög gott brot, stoppa þetta strax. Það gerir Arnór upp og það er skot sem er varið. Hann var hann í smá kontakt en dómarnir vilja meina að þetta sé ekki nóg. Það gerir Ýmir kemur inn á og Arnór brýtur á honum og ég held hann sé að fá 2 mínútur eða hvað. Nei, það er stoppuðu bara vegna meiðsla hjá honum Ými. Leikurinn Hafninsson í. Valsararnir ætlar núna að reyna að vera með þeim eitt réttendan hérna í sókninni. Alexander spilar í hægskiptinni og Ýmir kominn á miðjuna. Reynir að sækja á miðjuna. En það er Frikki og Daði sem brjóta hann að loka þessu alveg. Það kemur Íslandsreyningin. Anton inn á miðjuna og skot á gólfinu. Allt og yfir til Anton. Valsarnir núna búin að skora 2 mörk í röð og spurning hvort að það sé að koma hérna núna smá hlaup frá þeim. Að Beggi komir inn á fyrir hann Arnór og Anton er að brjóta á honum. Ýmir mætir Myndi, búinn að draga hérna bæði Sissa og Myndi í sig. Beggi reyndi að senda hérna yfir á Myndi sem var komið í hlaupið en endaði með í löppin á honum. Valsararnir fá þá tækifæri núna til þess að minnka þetta í 3. Sturla kemur þá inn á línuna fyrir Valsara. Arnar veð frá spurnu. Mjög mikilvæg varsla. Stórbrotin varsla hjá Arnari. Já, mjög mikilvæg varsla. En núna þarf Akureyri að fara að gera eitthvað í sókninni, búin að vera mjög hægt og hérna og að vera ógnar fyrir eitthvað lítið síðustu sóknir og Alexander fiskar ruðningin Myndi.
skoti yfir en það er hann Frikki sem náði hérna að stökka út í hann. Frikki virðist hafa náð að slasa sig eitthvað mitt sig aðeins hann í þessu. Daði kemur inn í þriftin. Anton kemur hérna að sækir á Ími. Og náðu það út að brjóta honum. Og þá fer beggi niður. Dómarinn er ekki sammála. Annar ætlaði þetta með rauðning, hinn þetta með aukakast. Og það er aukakast. Sóknarleikurinn hjá Akureyri búinn að vera mjög stirður og hérna frekar lítið að skeið þannig að Akureyringar ætlaði einmitt að reyna að taka leikli og reyna að stilla upp í eitthvað gott. Hún er núna að vera síðustu mínúturnar að reyna að verja þetta forskot sem þau voru komin með og það gengur mjög sjaldan þegar menn fara að reyna að spila þann bolta. Nú er Akureyri ekki skorað í 5 mínútur. Já. Þannig að það er komin tími á eitthvað. Já, það er komin tími á einhverja góða neglu núna. Ég segi bara saman þegar við settum andra inn. Ég er bara að fá bara drenginn inn á demantunum, hann setur hann. Endar þessa markaþurft. Nú fáum við sjá hvað er ákvað að stilla upp í leikliði. Kemur út, Vissi leysinn á línunni. Vissi reyna nýtt svæði, klippir myndi og stöngin út. Valsararnir reyna nú að koma hennar þetta á. Snýr sér inn í vörnina, en skrifin búinn. Ekki dæmt. Arnar er hann að bolta auðvitað og Andri kemst upp í hraðalaup og ég sagði það að þessi maður myndi enda þetta markaþurft. Látið manninn fá bolta og það er mark. Það er ekki flókið. Anton kemur núna eitthvað pásu, Jósef kemur inn fyrir hann. Já, hann að vera með Jósef alveg bestu. Nú með skot fram hjá Krissi kemur hérna í skyttuna og Myndefinn niður í hornið.
Valsararnir mitt komnu líka í þessa 3-2-1 vörn eða 3-3. Það var gefað bara Kristjánsvæði og Anton fær 2 mínútur, hann hékk hann aftur í Krissa en skotið er frítt og Valsarar ná að halda boltanum. Það er 6,5 mínútur eftir 5 mörk. Það er alveg vel genalegt fyrir Valsarana að ná að halda þessu í leik ef þeir alls ekki ennþá búið. Já, bara að sækja mækinn. Hver er með það? Hann er upp í afgjörslu. Ok. Ími kemur á, fyrir upp í loftið, Jósef upp og Arnar Vir. Orri og Robby. Orri á Val, Robby og okkur. Ok. Arnar búinn að koma hrikalega sterkur inn. Sissi kemur inn á Beggi og bendur ruðningur á Begga. Valsararnir reyna að vera snöggir núna, Beggi liggur eftir en Sissi náði ekki að skipta. Hleypur núna niður í Odni í vörninni. Það er ákvað að taka Óla í úr umferð. Þessi kemur á og alveg galopið fyrir honum. Einhver misskilningur hérna og hann skorar. Ekki kaflinn sem Akureyri vildi eftir að samningu var. Alls ekki búinn að nýta þennan kafla einum fleiri vel. Þeir eru að tapa honum með 1-0. Myndið fyrir hann inn og Sigurður Ver frá honum. 10 mínútur í mannin, 10 sekúndur í mannin ætlaði að segja, ekki 10 mínútur. Það gera Valsararnir. Og Robby brýtur þarna á Orra. Heyrðu, hún er hérna á bíla. Hvað á að fara í þessu, veistu það? Já. Þessi í mækinn. Jósef kemur hérna, það kom svæðið 1-1 sem droppa, Svo er Ólafur upp og Arnar Ver. Já, ok, þetta er stúran, þetta er stúran. Takkaði þú? Nei, tengdu bara mækinn í þetta. Ok. 4 mörk og 4 mínútur. Þú þurfa Akureyringar að fara að vera klókir. Beggi upp. Indi kemur á. Kemur Sissi. Boltinn á. Þá búið að vinna hana manninn og Beggi fer og nælir sér í vítið. Krissi, auðvitað, hann er 4 og 4 á punktinum í kvöld. Óskar Benni tekur síðasta leikliði Valsmanna. 5 mörk og 3 mínútur og 5 sekúndur eftir. Þetta er orðið ansi bratt fyrir Valsarana. Já, það er samt ekki hægt að afsífa þetta. Nei. Eða afsífa Valsarar, skulum við segja. Já, það er... Menn hafa kastað svona fórskoti frá sér áður. Já, heldur betur.
er spurning einmitt hvort að Valsarnir fara að henda í bara ennþá framar í vörninni, fara að henda í 3-3 alveg, eða bara hvort þið fara bara að henda fljótt hittist í að fara að henda kannski bara í maður og mann. Já, það er spurning. Ég veit ekki, það er nokkuð verið að reyna að spila með aukamenn í sókninni, sko, fyrir utan ef það er með fullskipa lið. Þeir hafa ekki reynt það í þessum leik. Nei. Ætla að reyna á það núna. Bræðurnir farin á línuna og Jósef kemur þá inn í skipuna. Og sendingin gengur ekki upp, enginn í markinu en Akureyringarnir ákvaða að taka ekki skotið, þeir ætla bara að halda boltanum. Daði þetta með mjög góð vörn á að komast inn í sendinguna. Beggi reynir hérna að koma inn og Andri Snær er inn á demantinum og setur hann. Þetta er eins og að drekka vatn fyrir manninn. Robby búinn að vera mjög öflugur í þristinum og stoppar enn einu sinni hérna. Og Anton Arnar Ver, enginn í markinu en Akureyringarnir ætla ekki að skjóta þeim. Spurning hvort það er ekki búið að vera að æfa kostin eða allir völlin eða hvort að menn vilji bara taka niður fluguna. Ætla ekki að vera að taka neina áttu. Sissi kemur til stöðuskipti við Begga, sendur hann að myndu upp. Sissi kemur undir þetta skot og hann er inni á. Valsararnir ætla að halda þetta áfram að keyra inn á aukamannin. Þeir ætla ekki að gefast upp á því. Upp og Beggi það er honum en sendur upp en lagur ægir á Anton og Anton skot sem Arnar Ver. Anton fer ekki, það er komið hópnið og eitt skorar. Undir. Tíminn er líkur. Það er 27-21 sigur til að byrja eftir fríið. Þar sem Robby held ég skilið að vera kallað maður leiksins, var frábær í vörninni og hrikalega öflug líka í sókninni í fyrri hálfleik. Meðan held ég að Orri hafi kannski verið svo atkvæðamestur fyrir Valsarana. Ég ætla að nýta mitt tækifæri núna og nýta mér það tilkynna það að leikur Hamrana og ÍR er mitt hér á morgun í KA-heimilinu. Korter yfir 8
hvet alla til þess að mæta á hann leik. Svo reyndar K.A. Þór í Boganum klukkan 9 í fótbolta, en menn mæta bara aðeins seinna þangað, taka og klára þennan hrikalega öfluga handboltaleik sem verður í boði. Ég og Stefán viljum bara þakka fyrir okkur og bara vonum að menn hafi notið og bara bíðum spenntir eftir næsta leik. Ég er ekki með hjá mér hvenær er. Bara takk fyrir áhorfið.